Biaso talangang ko urang ke. Biaso jam ko rapek den ti 400 lah. Eh, rancak pamandangan kok jalan kaki leh. Dak jo ojek wak lah, atau jo angkot bilo. Hah? Dak jo ojek lah. Tak jalan kaki wak. Untuk awak apa jalan kaki harus penuh petualangan hidup awak. Sakik kuah. Tu caliak tu dah awak. Oh, kok jalan kaki, kok jo Honda aku dak nampak aku dah sarancak-rancak aku pamandangan ciptaan Tuhan kah. Tapi panek ah. Yuk, nikmati sajolah. Ado nan carito untuk anak-anak wak suak. Ah, terus hidup, hidup ga penuh petualangan. Nyawa runguk yang lai. Tujuh orang. Wah, caliak dah, weh. Oh. Rancak tu lah, gua lah. Semangat lah, stek. Panek ah. Panek ah, panek lah, yang. Ih. Kok panek dah, buk dah, cari ojek. Ha, kama, kama, op, op, kama. Jalan lah. Jalan? Iyo. Sejauh ni jalan? Iyo. Tak naik ojek lah, tak lah. Ah, iyo dah. Eh, dak, dak naik ojek lah. Lah, naik ojek lah. Lah, naik ojek. Ana naik ojek, Bang, ah. Ni yang banyak anjiang sini, nak kajang aku. Eh, ndak, ndak. Jalan kaki sajolah. Rondo sajolah, kuat lah. Tak naik ojek, naik lah. Rondo lah, ojek. Nah, tu ni ah. Pelah ni, pelah, pelah, pelah. Naik. Naik. Naik, naik. Pelah. Dah, Wet. Oh, takut naik kapalo dia di sini, nah. Wet, ah, terus tu, Wet. Terus tu, Wet. Pelah. Nah, jalan sini dah. Honda. Honda dia. Langgar, Pak. Kalau dia kan ojek. Tembok. Dah tu, dah ada. Eh, tu jual dia ka makan ko. Pelah kok yo. Eh. Tu ojek, Kak? Yo. Lah ni ah. Eh. Duo, duo, duo. Ang lu. Belok. Ko lu. Hah? Ko lu. Ah. Misal cia. Dikek je dia. Yo. Orang yang buang tu lah. Iya, nak teh lu dah. Dah lah. Cek seorang lah, kau tu cek lah. Ibu lo paco. Nah, nah, nah. Ni, ni. Den, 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 perlu. Den, perlu ni lah. Oi. Nyang ni ya. Ang kaduonyo. Tapi dah siang taguak. Naiak ang duo mari. Eh, dak amuah dah. Dah siang taguak nak. Dari pagi den tagak siko dengan. Ang ka lamo mojek siko dak? Oi, nak baco batu. Nyang. Yo, yo dah. Mari ang. Dah, dia dak ojek wak tu. Wah, dia dak ni ojek dah. Boh? Indak. Indak dah, jalan kaki lah. Anak iyo kuang. Indak dah. Indak, indak, indak. Yo, naiak lah. Naiak. Naiak lah. Naiak lah, yo. Dak ado untuak den ciek. Dak ado untuak ang dah. Lalok lo dari sinan dari pagi ah. Dak dari tanah. Capek lah. Bayia lu. Beko bayia dah, beko bayia. Biaso beko urang di ma urang beko bayia. Bayia den. Bayia lu cek den. Eh, bayia lu, eh. Dak ado. Beko dah ganti di cewek aku. Dak ado, dak ado pitih dah. Bara dah? 50 eh, 50 surang. 50 ah? Iyo deh dah, iyo deh. Tadi 50 surang. Iyo. Kadang naiak 6.000 nyo, 6.000 nyo. Anok lah. Lah, lah, lah. Lah, ang lupo tak? Eh, dia dah kacaya lah. Tidak dah. Sajak tahun 68 dia mamakai ojek ko dah. Oh, lakang ni dah. Hah? Lakang ni. Oh, dari sini ni dah. Dari ni nanti. Iyo. Aku ni salah balik lah. Apa tu? Den ni rumah den yo. Tu beko kami kamari tu dah ojek lah liak. Iyo. Lah. Ka naiak ojek anda. Banyak aja di situ, ah. Ondo, eh. 50.000 urang. Ini dak tanggo-tanggo, ondo, entah. Dak mojek dia ni dah. Ondo buruak, parangai buruak. Kok inyo lah atasan den. Dari pagi ni, sekonyo siang lagu inyo pek tu, ambiak sewa den. Tak, pesan barang ku iko dah. lo mantanyo dah. Ha? Kok salamo tu lo mantanyo? Ni satu den tak. Ah, agiah den. Nak perara stek lu. Agiah den sakarek. Agiah den sakarek. Kan sewa den nak bawa tadi. Agiah den sakarek. Sakarek ah, sakarek mati yang den buek. Alah, pintar lah, elok dah. Boleh sewa den bawa-bawa kan. Ko ado urang ko den bawa nah. Mau kato awak kan dah. Tu bawa dak rangko-rangko apo deh? Standar. Honda dak samo deh. Iko den kecek sekarang ah. Sajak Pak Valentino Rossi ko den aja iko. Sampai ka anak-anak. Lah. Ko. Den nampak je den pacak. Iko setel rusak Honda den baru ni. Dia dak ado rusak. Dia baru. Kan dak ado dapek penumpang dek tu. Cocok pajual lu siko den tapu. Di barang kangkang lo ni. Pesen ban eh, nyambi si wari. Tiang, sang bawa penumpang lah kan. Oke, kok stang dah. Dapek numpang ni dah. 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 Ojek dah. Dah. Ojek. Dah, baik. Lakang ah, Den. Agih, cik. Lakang ah, Den. Agih, cik. Kau ajak tadi lah dapek dah. Ado den sakali kini lu. Capek lah, awak tagagah ah. Aku lai, Den. Kama dia? Awak ka rumah etek awak di simpang, nyari-nyari ojek, dak ado ojek. Sudah iko, Den, lai dah. Dak mau pilih iko, pilih iko. Eh, wah. Mau pilih. Dah, Den, kah? Ah, awak iko salah. Ah, iko. Eh, awak nak iko salah. Pacecek-cecek bon, dah aman ni ko dah. Cali tu lah rangka apo, ah? Yo. Oh, iyo, nak iyo, Honda ancak jo. Dak mungkin dah sepatu awak tinggi. Tak kawak naik Honda tu dah. Mas, tak mua ko dah. Oi. Turun, nang. Ni, ni, ko ah. Turun, nang. Ya, den bok ko. Pi ko Honda, Den. Turun, nang, cek den. Angko ang bawa Honda den pulang. Bawa Honda den pulang ko. Dah capek lah. Panai, panai minyak ko ni. Panas ko. Ujung. Panai minyak, ah, awih nah. Sini minyak lu. Apo? Lah. Bawa Honda den pulang ko cek dah. Eh, kalian pulang, Bos. Panai minyak ko. Mangecek jan sakali den lampang lai. Nan lamak daripada iduik. Biaso lo dikempesan dah ni. Dia dah ngembok pulang. Eh, dah ni. Dulu tu leh. Dia dah kamu ojek-ojek dia dah. Dah lah. Ah, ajak sorang dah. Dah. Sorang dah. Eh, pi den, dek. Gas ko. Ajak sorang. Ang ka lamo mojek siko dak? Eh, bialah. Oi, nak baco batu. Nya. Yo, yo dah. Mari, ah. Dia dah ojek lah tu. Ang naiak dak? Naiak aja, Dad. Minta lah, Dek. Naiak aja, Dad. Boleh. Dah, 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 dah. Bah, indak. Dak dah, bajalan kaki lah. Ka naiak dak? Hah? Bayia lu. Beko bayia dah, beko bayia. Biaso beko urang di bawah dah, beko bayia. Bayia den.